Helo, a chroeso i Uned 5, cwrs Sylfaen y Gogledd. Mi ges I fy ngeni. Anest, dw I. Cockney, dw I. Ie. Mi ges I fy ngeni yn Llundain. Mi ges I fy ngeni mewn ysbyty yn Llundain dros y Nadolig. Mi ges I fy ngeni. Da ni'n defnyddio'r ferf cael. To have or to get. Da ni'n defnyddio'r ferf cael yn y gorffennol. Da chi'n cofio, es i'r siop ac mi ges I siwgr. Es I adre ac mi ges I baned hefo'r siwgr. Mi gath o siwgr hefyd yn ei goffi. Da ni wedi defnyddio'r treiglad trwynol, fy nghoffi, ac da ni wedi defnyddio y treiglad meddal. Mi gath o siwgr yn ei goffi. The possessive pronoun, ei goffi. Da ni'n mynd I ddefnyddio'r ferf cael ar rhagenwau I egluro rhywbeth sy'n digwydd I ni. We will be using the verb cael in the past tense along with the possessive pronouns to express something that happens to you or to someone else in the passive voice. Gawn ni weld. Felly mi ges I fy ngeni yn Llundain. Ble gaethoch chi eich geni? Mae dwy ferf bwysig yn Uned 5. Geni, to birth, or to be born. A magu, to nurture, to raise, or to bring up. Ces I fy magu yng Ngogledd Cymru. Ces I fy magu yn Ninbych. Yn Ninbych, ydych chi'n cofio y treiglad trwynol eto. Da ni'n ymarfer llawer o'r treigliadau yn Uned 5. Felly chi, lle gaethoch chi eich magu? Rwan, da ni'n mynd I siarad am rhywun arall. Dwi am siarad am mam a dad. Mi gath fy mam ei geni yn y wyddgrug. Mi gath fy nhad ei eni yn Llwyn Hendi. Da chi'n cofio benywaidd meddiannol, the feminine possessive pronoun, treiglad llais. Ond does dim treiglau gyda geni na magu, achos treiglad llais, capita. Ond mae'r treiglad meddal gyda'r meddiannol, so the soft mutation with the possessive pronoun for the masculine. Felly, ei eni. The get is gone. Eto, mi gath fy mam ei magu yn yr wyddgrug. Mi gath fy nhad ei fagu yn Llwyn Hendi. A chi, atebwch y cwestiwn. Lle gath'ch mam chi ei magu?
A lle gath eich tad chi ei fagu? Mi gath fy rhieni ei magu yng Nghymru. Mi gathon nhw ei magu yng Nghymru. Nesaf, da ni'n mynd i edrych ar y blynyddoedd. Mi gafodd fy mam a fy nhad ei geni yn y ganrif diwethaf. Ei geni, lluosog, plural. Chi, atebwch y cwestiwn. Lle gath eich rhieni chi ein magu? Yn uned 5, da ni'n edrych ar aelodau gwahanol o'r teulu. Da ni'n edrych ar yr unigol a'r lluosog a'r dudalen 41. Mae gen i 3 brawd. Gaethon nhw ei geni yng Nghymru. Mi gath fy mrodyr ei geni yn ysbyty H.M. Stanley yn Llanelwy. Brawd, brodyr, chwaer, chwiorydd. Nawr chi, os gwelwch yn dda, dywedwch rhywbeth am lle gath aelodau o'ch teulu chi ei geni. Da iawn. Rwan, edrychwch ar y fideo ac ysgrifennwch ar dudalen 45. Pwy arall sy'n dod o'r Wyddgrug a phwy arall gath ei geni yn ysbyty H.M. Stanley yn Llanelwy. Cyn i ni orffen, dwi eisiau edrych ar y blynyddoedd hefo chi. Mae 2 ffordd o ddweud y blynyddoedd yn Gymraeg. Ffordd hawdd, does dim treigliad, neu ffordd gyda treigliad. Enghraifft, 1939. Dechreuodd yr Ail Ryfel Byd yn 1939. Gorffennodd yr Ail Ryfel Byd yn 1945. Felly, dych chi'n gallu dechrau gyda yn ac enwi rhifau 1939. Neu dych chi'n gallu dweud gorffennodd yr Ail Ryfel Byd ym 1945. Dechrau gyda ym 1000. Does dim ots, ond dyn ni ddim yn dweud 1939. So, yn Gymraeg, we don't say the equivalent of 1939. Dim ond 1939 neu ym 1939. Dyna'r ganrif ddiwethaf. Yn y ganrif yma, da ni'n dweud yn y flwyddyn 2000, in the year 2000. Neu treigliad eto, yn 2002, in 2002. Yn 2020, in 2020. Neu yn 2021.
Da ni'n dewis yr hawsaf. Da ni'n dewis yr un mwyaf byr. Dych chi'n gallu dewis beth dych chi'n hoffi? Iawn, felly, da chi'n gweld mae llawer o ymarfer y treigliadau yn Uned 5 os da chi eisiau bod yn hollol gywir pan da chi'n siarad am ble gathoch chi eich geni a pryd gathoch chi eich geni. Felly, un cwestiwn bach cyn i ni adael. Pryd gawsoch chi eich geni? A dyna ni. Dyna Uned 5. Diolch i chi am wylio a hwyl am y tro.